Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters! Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon tardi, bon tardi. Mi nomber ta Dahariana Everts, anto esaki ta Chasing Health. Nos podcast Chasing Health a wòrdu krea pa yuda kanalisá informashonnan tokante di salud pa ful e komunidat di Aruba i pa tur hendenan ku ta na kas, na trabou, hendenan pafó tambe na otro pais pa tune in anto haña informashon tokante di nan salud. Awe tardi mi tin e honor di tin zuster Jamie Schwengel ku nos den studio i tambe nos tin dòkter Amaranta Dirks. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Dòkter Amaranta Dirks ta praktiká na ki área di Aruba? Mi ta praktiká na La Salstraat 71 A den Playa. Na Playa. I nos tin zuster Jamie Schwengel ta praktiká den e mesun área? No, mi tin por lo menos un 12 aña na San Nicolas, cerca Dòkter Boudry y Dòkter Melissa Wever. Oh, wow, great. Sí. Pa nos bai kuminsá, e pueblo di tin hopi pregunta. Dus semper nos ta hasi esaki open ku nan por hasi nan pregunta ku por ta personalmente pa ta Dòkter Amaranta mes òf pa e zuster kiko boso ròlnan ta. Awèl, e promé pregunta ta kon eigenlijk un praktijk ta funshoná? Sí, un praktijk ta konsistí di un dòkter i hopi biaha un òf dos asistènt. Tambe nos tin un praktijkondersteuner pa yuda ku e guia di e diabétikonan. I nos praktijk ta brinda tur servisio, kuido médiko na pueblo di Aruba, tur e hendenan ku ta sigurá pa azv. I e kuido ta enserá di To kehonan chikito te grandi ta nos ta e prome aanspreekpunt pa e pueblo ora tin un problema medico. Y pa den Dòkter Dirk su rol bo tin di personanan di desde ki edad te ku ki edad mas o menos nos por keda haña e servicio aki? Sí, e edad ta varia di baby, di recien nací te ku e esunnan di mas grandi e bejaardenzorg tambe nos ta duna. Great. Y pa Zuster Schwengel, m'a bin comprende cu Zuster Schwengel su functie eigenlijk ta un POH, cu ta un term eigenlijk nobo pa mi. Zuster lo por splica eigenlijk kico esaki ta encera? Sí, POH ke men praktijkondersteuner huisarts. Esei ke men ku, ja, dokter a menshoná ku e tin un POH i ami mes ta werkzaam serka dos dokter di kas. I eigenlijk nos tin komo POH bo tin bo mesun spreekuur, ke men bo mes ta bo tin bo propio agenda, bo mes ta wak bo pashèntnan, ke men mi ta wak e pashèntnan di dòkter, pero e dòkter ta verwijs nan dor serka nos, ke men mi ta duna nan un sita, anto ora nan ta haya e begeleiding ku nan ta deseá i ku anos ta duna tambe, no? Den e sentido ku mesun spreekuur ke men wak diabétiko, wak. Pashentnan ku malesanan króniko, sí, malesanan ku nan tin pa semper, langdurig, i preshon halto, cholesterol halto, ke men begeleiding den e sentido di kombersá i wak si nan ta bebe remedi, kontrolá si nan ta pidi nan resetanan kada 3 luna, check preshon, begeleid nan ku insuline si esei ta nesesario, wak nan manera di kome i tambe si mester huntu ku e dòkter di kas, of course, bo ta verwijs nan door na un spesialista di wowo òf si mester spesialista di riñon, si, nefroloog, nos ta verwijs nan door tambe. Bo ta detektá si komo POH, ke men esei tambe mag, no, komo bo tak. Pero of course, e dòkter di kas semper ta responsabel na final di tur lokual ku ta going on den su praktijk. Paso ta su bestand, ta su hendenan, si? Ke men kada 3 luna mi trabou ta pa mi roep nan op, ja, kon un POH ta hasié ta nan nan manera. Anto kada 3 luna, ke men 4 bes pa aña, ami ta wak nan riba mi spreekuur tambe. I normalmente ban bisa un POH anto ku e huisarts ta sinta huntu anto evaluá diferente pashènt i e kasonan? Claro, sigur. Tin kasonan, tin di nan tin ora ta difísil. Anto, no, mane, ja, nos ta eerste lijn, si? Dus, mane dòkter a bisa esei awor tambe. Dus, promé bo ta bai serka bo dòkter di kas. E ta altijd. Anto, despues, si ta nesesario, si un hende òf un pashènt mester bai spesialista, e ora e ta bai e tweede lijn. Anto, tin ora tin kosnan ku no ta kai den eerste lijn. Tin kosnan gewoon ku ta un tweede lijn. Ban bisa un pashènt jong, voorbeeld. Anto mi no ta sigur si e ta un type 2 òf un type 1. Nos por hasi sierto onderzoek nan via sanger pa haya sa esei, pero tin ora nan ta jong, anto nan mester un tiki mas strengere begeleiding, i ora ei nos por bespreken esei, anto verwijs door na un spesialista. Ku lo sigui ku verder onderzoek i duna e begeleiding ku e persona aki ta rekerí. Aktualmente na Aruba tur huisartspraktijk tin un POH ta fungi den nan Mayoria Mayoria, huisarts, si, mayoria huisartspraktijk tin un POH, tin algun, mas poko ku no tin un POH. I, ja, e no ta obligá, pero mayoria si tin. I Aruba antes, eigenlijk, tabata tin, ja, el a kuminsá ku un POH i despues el a bai na 3, ya el a bai na 6, anto ya nan e grupo a krese. Dus nos ta mas di riba di 30 POH awor aki. Oh, wow. Anto manera mi a komprondé, zuster Schwengel ta un proménan ku a Si, kuminsá. Correct. M'a kuminsá na 2010 i e pilot project a kuminsá for di e inisiativa bin dor di HAVA tambe i AZV. I hopi mas kos ja, rond di esaki. Anto na 2012 nan a lansa un pilot project di POH. I te ainda e ta na vigor i e grupo a krese. Na Hulanda, POH ta bestaat hopi, hopi aña. I nan tin POH den diferente sekshon di trabou. No solamente pa un huisartspraktijk, nan tin GGZ, POH ku ta geestelijke gezondheidszorg. Nan tin esei na un voorbeeld SVB, jeugd, POH, van alles. Dus in prinsipio e mesun band ku bo tin ku bo dòkter di kas, bo por tin ku e zusternan tambe, bo nan ta bo ta kualifiká pa eigenlijk duna advies tambe, anto ja, si tin kualke kos ku por ta un tiki mas severo, bijvoorbeeld, bo ta check in ku e dòkter di kas pa e pashènt. Juist. I tin hopi kaminda ku nan por bai, no? Nos tin IMSAN, ku ta e diabetes centrum, nan por bai dietista, nan por bai diabetes verpleegkundige, aktualmente tambe ta fungi serka spesialistanan, ke men e pashèntnan eigenlijk tin hopi optie i tin tratamentu awendia pa malesa króniko. Tur otro kos ku nan no kier òf no ta hasi, ta un excuus. Si òf no? Si? Si, mi ta komprondé. Den kaso ban bisa di si e dòkter di kas ta druk òf e tin hopi konsulta e dia ei i ban bisa un hende muhé lo ke hasi un pap test, e POH mag di hasi pap test pa e pashent of? Si dokter ke kontestá. Sí. Un POH ta traha pa e maneho di e diabétikonan. Tin sierto kosnan ku e no ta hasi, por ehèmpel pap testen, visus test, kiko mas e heridanan, eseinan ta keda reservá pa e dòktersassistent òf enfermera ku ta kapasitá i kualifiká pa hasi e trabou ei. Dus nos ta traha huntu, kada keho ta wòrdu manehá pa e persona korekto den nos praktijk. Correct. I e POH si ta e rechterhand di e huisarts, dor ku e ta kapasitá pa guia i traha un behandelplan pa ku e pashènt. E dòkter di kas tin diesinku minüt so pa yuda e diabet, dus e ta konsentrá mas tantu riba e remedi, otro kehonan ku e diabétiko ta sinti, e verwijzingnan i E otro trabounan, por ehèmpel e edukashon di e pashènt, voorlichting i tratamentu pa ku moveshon, lifestyle, tur eseinan ta wòrdu hasí dor di e PUH bou di supervishon di e dòkter di kas i tur trabou ta wòrdu overlèg diariamente pa asina e pashènt ta sigur ku e kalidat di kuido ta mas haltu posibel. Sí, tambe mi ta kere ku nan por a ègt wòrdu skuchá tambe. Dus no ta un kos ku, ya, e team di e dòkternan di kas un dia ta asina hopi, pero mi ta kere hopi di nos no sa tur e servisionan ku por wòrdu brindá. Anto mi ta kere p'esei pa nos ta hopi importante pa a invitá hendenan ku por ègt splika un tiki mas over djesaki. Dus e ta, e ta. E ta, bo sa, Mi ta papia pa mi mes den e kaso aki pasobra mi tin hopi kolega of course i mi ta sigur ku nos tur ta purba di yuda e pueblo di Aruba di duna e tipo di servisionan aki. I e ta ègt dependé ki band abo tin ku bo dòkter di kas i tambe kon kada praktijk ta fungi, si. Pasobra kada praktijk tin diferente orario di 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 habri i sera i tambe ki ora nan ta kontestá telefòn etsetera etsetera. I tambe e dòkter di kas tambe ta esun ku ta disidí huntu ku e POH te na unda e por yega. I naturalmente den mi kaso mi ta un verpleegkundige, si mi tin un bon band ku mi dos dòkternan di kas i nan ta laga mi hasi sierto konan ku ta riba mi tereno mi ta hasiel. Ke men e e den esei tòg bo ta bo por komo verpleegkundige ketu bai fungi tambe di lokual ku ami semper tabata hasi den otro áreanan promé ku mi a bira un PUH i tambe mi por sigui fungi hasi mi kosnan ku semper mi tabata hasi na banda di ta un PUH. PUH riba su mes ta un estudio, bo ta, si, bo tin ku hasi un sierto modulenan pa bo hale. I naturalmente mi ta un verpleegkundige tambe na banda, ke men e ta e ta mi functie. Pero verpleegkundige tambe mi a traha hopi aña na hospital, ke men bo tin mi tin hopi eksperensia den e parti ei i tin kosnan ku no ta kom for den un praktijk. Mi haña un chèns pa hasi un herida, mi ta hasiel, pasobra bo ta keda e ora ei den bo vak. Sí. No, si e ta hopi bon pasá. Mene den kaso pa pa dòkter, el a splika ku de verwijzing tòg e ta keda responsabilidat enkele pa dòkter pa hasi verwijzing dor un persona. Ki ora dòkter ta bisa, oke esaki ta importante, mi mester verwijs e persona aki verder? Sí, e huisarts ta un specialista medico cu a siña no solamente como basisarts pero a sigui un vervolgopleiding y bira specialista medico ariba tereno di tur sorto di malesa. Den casonan cu e malesa ta complica of cu no a bin na un solucion cu e tratamiento medico, ora e huisarts ta verwijs door pa un specialista. Pero ban bisa e pashènt aki den kaso ku e ta feel ku su band ku e spesialista no ta bai asina bon, e lo tin mag di trèk aan de bèl seka su dòkter di kas anto bisa bo sa mi ta desea di tin support di bo paso mi spesialista por ta no ta skucha mi mesun bon ku abo ta skucha mi. Sigur ku si. Den kasonan asina e huisarts por tuma kontakt tambe i overleg e kaso ku e spesialista pa asina e huisarts mes ta brinda e e kuido i e tratamentu médiko pa ku e pashènt i asina ta bin un teamwork kaminda ku e pashènt. Pero pa kasonan kompliká ta keda serka su spesialista i pa tur otro kuido e ta wòrdu guiá dor di su huisarts mes. Sí, dus pa e aftercare tambe ku ban bisa di, ya, den kaso di diabetes e ta un lifelong change ku mester bai keda traha riba dje. Pero mi ta imaginá mi hendenan ku ta pasando di tratamentonan spesifiko despues por ta nan no tin mester di asistensia di spesialista mas, pero di ku nan por bin tòg serka dòkter anto keda ku e aftercare. Sí, e follow up nos ta yama esei, kaminda e huisarts ta tuma over e tratamiento i ta keda kontrolá, hasi e lab onderzoek i den kaso ku no ta bai bon ta bolbe referí bèk òf overleg ku e spesialista médiko. Ok. Hopi bia pashèntnan ta nan tambe ta wise no. Ke men ban bisa si dòkter a bisa un beleid, el a spreek af algu, un plan ku e pashènt. Mi ta eens ku e plan, pero nan ke bai un spesialista, anto nan ta bai, anto nan ta kere e ora ei ku ora nan bai un spesialista nan a get rid di E di e dòkter di POH òf kas di e òf dòkter ya. di kas, pero a lo largo ora ku nan ta bai un biaha spesialista despues nan no ta bai bèk, anto bo ta pèrdè nan komo pashènt, pasobra bo no ta bai wak nan mas ni na e ofisina di dòkter i ni na e spesialista. Ta ora ku algu pasa ku nan a wòrdu opgenomen na hospital, e ora ei e diabetische verpleegkundige ku ta traha na e spesialistanan a nan tambe ta haya e haya sa ku e pashènt aki ta opgenomen anto ken ta su dòkter di kas etsetera etsetera. Anto nos ta gara nan bèk. Òf nan no a gusta kon a bai na spesialista anto no laga mi bin seka laga mi bai seka e zuster bèk òf laga mi bai seka e dòkter. Dus kon ku bo wak nan por kore. Pero laat of trempan bo ta bo ta bo ta haña nan bek. I esei eigenlijk ta e bedoeling, pasobra bo kier pa e kuido sigui, pasobra e koki ta algu hopi serio. Diabetes ta serio, si bo no pake an di trempan, e konsekuensianan laat of trempan ta bin bati na bo porta. Anto ora ta laat, Dedenan ta kuminsá punta esei i esaki. Eigenlijk e responsabilidat ta kai serka bo mes. Paso dòkter di kas tin su responsabilidat, pero e pashèntnan mes tin responsabilidat ku nan mes tambe. Paso anos no por kulpa eigenlijk yun hende i vise versa. Abo ta malo, e ta bo salud, e ta bo responsabilidad y atende na unda bo tin cu bay. Si, y evita tur problema cu e diabetes aki ta trece cune. Purba anto di evita e mas hopi cu bo por. Y mi ta kere tambe ta souiso ora ta da pasobra hopi hende ta gusta bisa si mi ke bai pa un second opinion. Dus nan ta bisa nan ta bai bishita un otro dokter. Aunke por ta e su dokter di kas a bis'el bo sa esaki ta mi advis, esaki ta nos plan ku nos ta bai traha huntu. Manera Jamie a bisa tambe enton si nan no kier skucha dje manera mi ta kere tòg bo ta bisa okay mag di bai tuma un second opinion. Pero na final di dia tòg nan tin ku bin tuma kontakto ku mi. Anto ora bo tin ku bai splika e e ban bisa e spesialista bo sa esaki ta ta e pattern kon e persona aki ta vòlg si e no skucha di mi djesaki ok mi ta spera ku e tratamentu e lo por bai vòlg e korekto pa asina por asistié tambe te por risibí su kuido manera e meresé. Juist, juist. E hendenan gewoon tin ora nan ta pasa dor di fase tambe no anto nan tin e fase ku nan no ta accept. Ja. Si e aceptar si cu nan tin un malesa cronico, e pensamento cu resto di mi bida mi tin cu ta depende di un tablet, resto di mi bida mi ta depende di insulina, mi tin cu bay tanto, cada tanto tempo haci cu un hende, nan tambe ta cansa, esey ta comprendibel, pero bo ta cansa, bo ta cansa di tur esaki, tuma un break, pero pick up where you left off, bin bek. Pasobra e, ya, nan tin ora nan ke un break, e mi ta comprende, pero na final e ta bo salud. Ya. I mi ta kere pa, ya pa dokternan tambe ora boso ta informa un persona tocante ki bo sa, ey mi ta wak ku A base di e resultadonan aki bo ta bai bira pashènt di esaki òf esei. Anto e ta e ta ègt un hit pa nan. Anto semper bo sa komo hende nos ta pensa, oh, mi ta bai muri. Esaki ta the end of it, what's gonna happen? Pero e ta tuma hopi táktika di boso komo médiko i komo zuster pa splika bo sa esaki no ta e fin, ban wak kon nos ta bai pak e an, wak kiko ta e tratamentunan ku nos ta bai vòlg, ban traha un plan huntu. Dus, pero e ta hopi duru mi ta kere pa hendenan por dis admití ku wow, esaki ta mi bida awor e por ta diferente rason tambe ku un persona por bia diabetes tòg, e por ta ya, e por ta un e lack of care ku nan tabata tin, e por ta algu genétiko tambe, dus e ta e ta hopi. Anto e e e truth ora nan e sali afó, mi ta kere semper nan ta wak, ai no, mi dòkter ta e ta su falta, ta e no a kuida mi. Ja, Siendo ku esei no precies. tabata eigenlijk bo fout, dus boso ta open pa yuda nan. Korekto, dus e pashènt por bin tambe pa un konsulta preventivo pa e haña informashon over di su kolesteròl, suku, rionnan i nos ta duna hopi konseho kon pa prevení malesanan króniko, dus di trempan kaba nos ta focus ariba bahamentu di peso, moveshon korporal i kome saludabel, dus esei e tarea preventivo tambe ta kai bou di dòkter di kas, dus Dus esei ta kuminsá di trempan ora bo ta mucha kaba. Nos mester eduká nos yunan pa hasi lifestyle changes i evitá sobrepeso, evitá preshon haltu i tur otro malesanan króniko. Komo un otro pregunta, mi ta kere sa ke lo ta importante si bo tin hopi bia ta bo ta behandel por ta un ful un famia. Tambe, dus e mama, yuna, etcetera. Ora ku e mama òf e tata òf un voogd tambe risibí e notisia ku oke ta bai bira diabétiko, boso ta hasi un sweep den e famia, dus pa kontrolá ku hey, ban wak si otronan tambe por tin e mesun patternsnan ku por lead ku den futuro nan lo por ta diabet. Sí, sigur ku sí. Nos ta dòkter di kas, nos ta trata ful e famia i e dòkter di kas ta pone e link entre malesanan genétiko i familiar i e ta ora trata ful e famia. Si nan ta bekend sí, pero si ban bisa ami ta bai i mi tin suku, anto ya e e mama ku e tata ta tur panic, nan tambe ta bin praktijk. E dòkter no ta kita afó at all pa nan atendé e mayornan i pa bai wak si nan tambe por tin suku. Sí, dus eigenlijk tur hende ta, ja, nan ta wèlkom pa bin praktijk i si nan ke hasi un tèst, pero e mester kuadra sí ku kehonan sí. Ke men, of course bo por hasi un general check-up, pero un bes pa aña, esei esei no ta kita afó, pero e mester bo mester mester tin un indikashon sí, ke men hendenan ki mester tin klachten, sí, ke men shen hende ta bin praktijk, yun tin keho, pero mi ke check paso e den mi famia tal, ya, mi ke sa azv ta bai yama bo. Hey, kiko ta pasando? No, Sí. dus nos Sí, no pero mester ta e mes- onnodig tampoco. Onnodig. Ja, kon mi ta ponele netjes? E mester ta den e context di e famia, dus di e Correct. malesanan i e keho di e pashent, sí. Juist, en e mester ta in- tin un indikashon. Mi ta kere ya pa hopi hende ta tuma e manera Jamie ta bisa ku si nan tanta of nan oma of un hende a wòrdu diagnostika ku algu, nan ta manera, por ta mi tambe, mi tin ku bai hasi tur mi tèstnan, pero e tèstnan nan ta kosta, e ta hopi trabou pa hasi, e ta kosta hopi sèn. Dus si, manera bo ta bisa, si bo no tin eigenlijk un keho ku físikamente ku bo ta bisa, hey, esaki ta algu ku nos tin ku bai take note, en prinsipio no tin behoefte pa Bai trek anda bai na bo dokter di kas of seka bo zuster en por nada. Aunke nos no ke bisa e palabra por nada, pero e ta gou nos mester ta un tik realistisch tambe ku Tambe, tin correct. hendenan ku por ta Common sense. kasonan hopi severo ku net anan ta tin mester di e afsprak ei. Anto dor di bo yamada anto bo abo ta asumi komo dokter di kas, ah e persona aki ta bin pa algu importante pero gou ta tin un simpel pregunta. Siendo ku e pashènt por ta despues of esun promé bo por a sinta net eventjes nog un minuut of twee dis pa sigui ku e behandeling of bespreek algu ku ta ta importante. Sí, korekto. P'esei tambe e asistent su funshon ta hopi importante. E ta fungi komo e kontaktpersoon i ta kontestá mayoria di e preguntanan over di kier di nan mes, di prevenshon i laboratorio. Dus no ta tur pashènt mester bin serka nan dòkter di kas i e ta kalifiká pa hasi e trabou ei. E ta traha bou di mi supervishon tambe, dus tur trabou ta wòrdu kontrolá tur dia. I dòkter normalmente ora ku bo sa ku un persona bai hasi tèst, boso ta ekspresá esaki tambe pa bisa e persona, hey, bo sa pa e resultado e asistènt ta bai tuma kontak ku bo, e ta qualified, dus bo por tin libremente konfiansa di dje, dus ku no per se e mester tin dòkter na telefòn. Korekto, sí. Mi ta bisa di adelantá e resultado lo ta kla den tantu dia. Por tuma kontakt ku mi asistent pa e resultado i si tin algu serio dòkter di kas mes ta kontakt e pashènt. Den um, ban bisa ora di haña resultadonan. Um, normalmente bo ta nos por tuma contacto cu dokter of e dokter assistent, nan ta duna resultado, pero nos mag di wak esaki tambe? Correcto, hopi pashent ta hasi peticion pa nan haña un copy di nan resultado, esey ta posibel. Nos por mand'e via email of ta duna un print out. Claro, esey ta di bo. Sin bo sanger, e lab, sin e lab, bo no bini, e lab no ta haya e sample pa test. Y eigenlijk e ta di bo, bo tin tur derecho riba dje. Y bo tin derecho riba bo file. Bo mag wak bo file, ta di bo e ta. Ke men e unico si cu no ta ok si bo ta menor di edad, bo mester tin un aangewezen un persona si cu por yama pa bo y haya cierto informacion, pero una bes bo tin 18, esey ta bo privacidad. Y no tin ni un hende, ni polis por bini anto exigi file. Cos no ta bay zomaar, e ta individual, e ta di bo. Y ban bisa ora cu ora bo hasi, ban bisa, cambio di dokter, ma bin comprende cu bo por hasi e cambio aki 2 bes pa aña so. Cual ta surprising, mi no sa cu tin e pol e e sei. Dus ora cu mi ta bay cambio di dokter, anto mi bisa mi ta bay tuma dokter Derek como mi dokter di cas nobo, esey ta e momento tambe cu bo sa mes lo ta in charge pa ricibi e file, anto echt hasi bo huiswerk over di kico bo por verwacht di e patiënt aki, toch? Si, correcto. Nos ta vraag op e file cerca e huisarts anterior y nos ta prepara y lees in pa asina ora e patiënt bin, nos sa kico ya el a pasa den. Y ban bisa dokter lo recomenda si bo tin un famia, anto por ta su ruman of su yunan si tabata registra na un adres diferente cu e tin un otro dokter, semper bo ta recomenda nan pa toch registra hunto na e mesun dokter di cas of no tin behoefte pa haci esaki? Si ta posibel, si, vooral e miembronan di famia nobo, babiesnan, e ta preferibel pa nan ta registra cerca nan mayornan na e mesun dokter di cas. Dus tin un opcion tambe pa e resto di e famianan cu ta biba den un cas cambia, paso asina e huisarts ta haña e overzicht di full e historia medico di e famia. Si e pashent kier, no? Cuido. Si nan kier. Y den caso ban bisa di un persona cu no tin, no ta registra na Aruba, dus el a gewoon bini, el a bisa ta bay paga pa e servicio, con boso ta behandel eigenlijk cu un pashent asina, dus pa dunele e miho advies medisch? Bo sa, esey ta dificil, paso e miho cos pa e pashent tin ta seguro. Si, paso sin seguro e cos ki Kòrda ku e hendenan ki tin ku paga. Si, tin dòkter di kas ta wak partikulir i tin ku no ta wak partikulir. No ta bèrdat, dòkter? Korekto. Un ta tur. Dus tur tin nan mesun reglanan. Juist. I ya pa bo por guia un pashènt bon bo mester tin su historia médiko i bo mester brinda un kontinuidat i si e pashènt ta bai di Dokter pa dokter of consulta particular, bo sa bo no ta haña e overzicht pa bo por, bo sa, haci e link cu cierto malesanan. Y si nan ta particulier, ban bisa nan no tin verzekering, nan tin cu paga consulta, bo tin cu paga bo remedinan, ya, e ta costoso. Y ban bisa cu e ta un diabetes, anto e no tin verzekering, unda bo ta bay cada 3 luna, un lab test un bes pa aña jaarlijks, esey ta sali hopi cen. Sí, dus semper ja, tur hende ta welkom na Aruba, pero zorg pa bo tin bo permiso of zorg pa bo ta verzekerd. Pasobra e kos ki ta, ja, e ta hopi kostoso pa un hende partikulier kada biaha paga algu. Anto un persona ku eigenlijk a bin komo partikulier e mag di wòrdu verwijs of esei ta un kos ku e mes lo tin ku bai na e siguiente, ban bisa na un spesialista riba su eigen tijd? Sí, preferiblemente e mester busca un verwijsbrief pa e specialista tambe por prepara su consulta y duna e miho cuido y pa wak, bo sa, ora ta urgente of no urgente, dus ora mester di un verwijsbrief. Ja. Pero esaki tambe ta bin cu un cost tambe erbij, mi ta imagina, no? Dus manera zus ta bisa, oké, miho pa bo tin bo verzekering asina just, pasobra bo no sa con. Con caro e servicio lo por ta of si ki remedinan tur esina por Gezondheidszorg semper ta caro. No ta barata. Si, mi por imagina tambe ya na Hulanda tin un sistema, aki na Aruba nos tin nos AZV cu toch ta cubri basta cu por imagina bo si bo biaha anto bo no ta tin bo travel insurance anto ata bo pega na Merca. Juist. Ba kibra pia. Con bo ta dis e cijfers so mi ta imagina con grandi e ta y despues bo bin bek anto ki excuse bo ta bay tin pa bisa ay mi no ta tin seguro pasobra mi no a pensa cu algo ta bay pasa cu mi. Pero ta conta me pa kinan tambe. Juist. Y hendenan cu ta bay bin kinanan wak pa bo tin un verzekering con cu bo ke yam'e un travel insurance con kico ta? Ja. Si pasobra ta costoso. Ja. Y den caso di personanan cu tin dus no diabetes pero den otro casonan cu zuster ta behandel kico ta esunnan kico tur e diferente tareanan ta encera. Dus men bisa bo ta behandel esunnan di diabetes, bo tin hendenan cu tin andere chronische ziekten, dus NCD's nan tambe. Presion halto. Tambe. Esey ta un di e di dos cu ta echt. Si, presion halto y cholesterol. Okay. Dus esey ta grandi, si, e behoefte ey ta hopi grandi. Si, den e caso cu mi ta haci pa dos dokter di cas, dus y e poblacion ta crece, pero tambe diabetico na Aruba ta crece. Si, e ta haltisimo. E percentage di Aruba ta hopi halto. Nos ta un di esunnan di mas halto den Caribe. Si, si, como 20% di e poblacion ta diabetico. Ta halto. E vraag ta hopi halto. Si, ke men sigur e tin e prome causa ta overweight. Ja, esey ta asina e ta y e lifestyle di e hendenan ke men sobrepeso. Si e hendenan kuminsá kambia nan lifestyle, wak bon kiko bo ta kome, hasi movishon, no ke men eigenlijk bo por prevení, pero e e ta bai sigui krese i den futuro e lo bira mas hopi, mas dialyse pashènt i diabetes tipo twee, dus den e kaso e ya hendenan ku tin suku. Nan por vererger e situacion door di cu tempo si nan no cuida y nan no a tuma nan remedinan, nan por bira afhankelijk di insuline cu no ta ningun problema pasobra esey ta un tratamento e ta. Ke men hopi cos e pashent tin den su man tambe y semper ta bisa e responsabilidad semper ta cay bek cerca e pashent. Dus mi ta kere tòg ya pa nos, manera mi a menshoná e ta ègt un dose of reality ku nos komo pashèntnan anto eigenlijk komunidat mester ta hopi mas aware di usa e resourcesnan ku nos tin. Dus nos tin suerte ku nos tin nos dòkternan di kas, esunnan ku pa ekis motibu no a wòrdu registrá ku nan no tin nan dòkter di kas, mi ta kere gewoon bo tin ku tuma e oportunidat anto hasi esaki, at least tuma informashon. Si ègt bo a biaha bo a bai ku fakansi, Of bo ta ku vakantie aki na Aruba mes gewoon bo por approach e dokternan si pero kòrda bon ku ta mihó pa bo tin bo seguro erbij pasobra di nan por e servisio tambe por ta mas ya ta wòrdu duna mas mihó anto no ta bai kosta bo hopi sèn. Nos ta pensa no anto ya e ta eigenlijk den nos man. Nos na Hulanda asta tin skolnan ya nos por kompará pero tòg djis pa bisa ku na Hulanda tin asta skolnan dus na kleuter i onderbouw Ku nan no mag di bin ku snoep. E ta, bo no mag di bin ku, ja, nan ta bai kome pastechi ku kroket, pero pero tin konan ku gewoon nan no mag trese skol, si no ta un fruta. No, i awa, nada di juice. Si, ke men e prevenshon ta kuminsá di gewoon Trempan. trempan. Si. I mi ta kere ya tambe den e kasonan asina ta e mayornan tambe ta bira si e dòkter di kas ta bisa nan, e bo sa komo mayor mi ta wak ku bo yu ta bo sa e ta un tiki di peso, por ta bo kambia bo e snacks dis e choicesnan, ya nan por bai saka bosnan libremente pa tuma e advisnan aki bisa oke kiko ta e choicenan ku no ta bai kosta mi hopi sèn ku mi por bai kumpra na supermerkado ku tòg ta nutri mi yu manera debe ser. Ya nos ta tuma semper Hulanda como voorbeeld, pero mi ta kere ta un cos cu cu tempo Aruba tambe ta bira un tiki mas aware di dje. Dus mi ta echt haña hopi leuk cu algun hende ta echt focus hopi riba e e salud as in nan ta bay train na gym of no por ta hopi hende ta cana, nos tin hopi area pa haci esey awor aki. Pero toch no solamente haci e movecion, pero loke bo ta nutri bo curpa cune tambe ta importante. Korekto, e básiko. Dus kon bo ta kuida bo mes, loke bo ta kome, moveshon. Y ja, bo por evita hopi hopi problemanan cardiovascular y tambe di cancer den futuro si bo ta cuida bo mes y trata bo mes bon. Paso, wa, nos no por cambia mundo completo, no ta berdad? Pero e grupo grandi cu si ta bay un POH, y mi ta masha contento cu e praktijk di pariba, mi ta papia pa mi, paso ya, mi den hopi añanan, y e grupo ta grandi, y nan ta bini nan consulta. El a dura hopi tempo prome cu mi a haya e pashentnan ta bisa, nan ta app, no? Paso mi tin un telefon, anto no mag app riba e telefon, of yama, whatever. Anto, Jamie, bo no a traha mi papel ainda. Kier mi por bin buske? Ami ta manda, ok, pero bo si ta ta aki 3 siman. Pero at least e iniciativa cu nan a tuma di pidi nan lab aanvraag, cu men pa nan bay check sanger. Of, Jamie, bo por traha un herhaalrecept. Of bo por pidi dokter tal. Depende, no? No ta tur cos bo tin cu duna nan. Pero mayoria, bo ta wak nan iniciativa y bo ta wak cu nan ta contento y e grupo ta grandi. Naturalmente, mi tin un grupo cu gewoon no ta bini. Mi conoce nan, pero nan no ta interesa. Mi no por forsa un hende tuma cuido medico y bo no por forsa un hende pa nan cuida nan mes. E decision ta di bo. Pero ora cu e consecuencianan ta leu, no cu mi ta bay nenga porta of e dokter, pero no, no, no punta dede. No? Paso ami no por bay bo cas, bay habri frigidaire, ei, cos cu esey no ta bon, esey no ta bon, esey no ta bon. Bo mester cumpra esey. Ami no ta ken pa haci esey. Pero e mi porta semper ta habri. Si, bo ta wana entusiasma. Tin un grupo grandi cu ta bin altijd. Si, nos ta consehero di e pashent, nos por duna hopi feedback, pero nos no por bay haci tur e trabou pa e pashent. Nos, Nos ta ta consehero. encurasha nan si y nos ta nan coach. Juist, nos ta coach, consehero, psiquiatra, psicologo. Sorry, mi tin un ari paso. Ja, a lo largo bo ta un band cu nan, anto, ora bon, no tin ora bo tin un mei ora, si, of tin, depende con largo e gesprek ta, tin ora 45 minuut, y otro ta stopa pafó, pero anyway, anto, nan ta bin cu hopi cos, ke men di nan begeleiding, pero ja, of course, e ta logisch, nan ta conta algo cu ta leuk of algo menos leuk, pero bo tey, bo ta scucha nan. Y mi ta kere den e momento cu bo ta tende tambe, ah, ok, bay, si bo puntra nan, cua bay cu bo dia, ki bo a come, anto nan bo ta cuminsa tende algun cos cu bo ta mene, hey, wara, eigenlijk, e ta bedoeling cu bo no ta bay haci esaki of come esey. Dus mi ta kere pa, como patiënten tambe, ja, bo mester ta gewoon open, kor, bo tin un confianza cu bo dokter, anto bo tin un confianza cu bo zusters nan, dus bo por puntra eigenlijk anything, anto a base di informacion cu bo ta duna of bo ta desea di comparti, nan por wak si tin konan ku porta sin ku bo sa ta trigger cierto konan den bo curpa. Dus mi ta kere gewoon comunidad mi ta gewoon open, maar mi bisa dus bo ta usa bo resources nan ku bo tini, bo por semper hasi bo pregunta, bo ta hasi bo afspraak bij het punto. Tu bo pregunta nan no pasobra there's no such thing as a silly question. Correcto. Mi ta prefera cu pashent no bay usa Dr. Google, pero pa nan bin cu nan preguntanan personal cerca mi, pa mi por cosa guia nan segun cu nos medical guidelines. Juist. Esey mi ta bisa pashent ta. No echt juist riba Google, pero mi ta bisa nan ma kora bon, mi sa cu bo ta stima bo familiar, cu bo ruman, cu bo mama en zo. Pero no bay tuma tur conseho. Si, paso ma tende cu ora bo bebe whisky, ayo suco. Mi ta manda, ok. Si, si bo tuma hopi nim, e ta bay bon, etcetera, etcetera. Lubidando cu e hendenan ki no ta hou vol un nim aña den aña fo. Ken ta bay traha un té di nim tur dia? Serio? Mi ke men, of nan, mi ta bisa nan hopi bia cosnan ta mitos. Si, myths. No, tin hopi myths e fonan. Anto, ora cu nan sali bay, of course bo ta bisa nan, bo scucha conseho di amigo. Pero si bo ta scucha un cu no ta cuadra, yama mi, puntra mi, laga nos papia over di esaki. Nan ta bisa cu insulina nan ta bay terapia. Mi no por pone e link ainda. Al contrario, da e suco cu no ta controla, esey ta hasi cu bo perde bo pia, pero e insulina juist niet. E ta un behandeling. Mi ta masha contento cu awendia nos tin tanto remedi, anto hopi remedi avansa, hopi remedi cu nan hasi estudio riba nan cu ta proba cu ta bon, ke men hende nan tin oportunidad. Nan mes tin ora no kier. Nan no kier kita e Wendy's, nan no kier kita nan pastechi mainta, gewoon e nan no gewoon no kier. E Difícil pa bo cambia e mindset di un persona asina. Esey ta dura por lo menos un aña, un aña y mei, prate, prate, keda papia, papia, te ora cu e switch bini. No, p'esey pa mi echt, hopi danki zuster, hopi danki dokter pa por a echt tuma boso tempo anto bo sa splica nos eigenlijk kico e rol nan ta den un praktijk anto kico tur bo por ricibi como servicio anto cuido, no. Dus mi ta kere pa nos comunidad nos mester ta hopi mas aware di e mogelijkheidnan ku nos tin, bo sa bo nan tin e toolsnan pa yuda nos, pero bo tin ku dis trek aan de bel si bo tin un doló òf bo tin kualke concern, souiso bo por tuma kontakto ku bo dòkter. Bo por semper pasa, there's no such thing as a silly question, nan ta einan pa skucha bo, pa duna bo advisnan tambe, pero manera zuster ta bisa ta gewoon e ta tuma na abo hasi e first step anto echt sigui e conseho tambe di con nan ta duna bo dus no Doctor Google cu WebMD anto whatever video bo wak riba TikTok. Berdad, zij si TikTok. Si, dus hopi danki pa tune in tur hende. Esaki tabata Chasing Health anto nos ta topa otro biaha. Ayo. Danki. Ayo, Bye. feliz tardi.